kataksilan ku keka, uling alang angga ing kayap mu. Pagkalaman mu ku, Ginu, king mal mung grasya, ampon pakaluluan mu ku, ban ting upayang king paintungul a panaun, apalsindan da ka't suyuan at layun purian king sablang agyu ku. Yanasa. Yanasa. Panalangin balang aldo. Dios ampong Ginu ku, a mengakung munye saup karing mangayap a lub, ipanigapu kung yaduan keka pakamalan ku king mal a grasya mu, ba kung makapanatili king kasikapan king lugud king kalinis-linisan ning kaladua't katawan, kamtan ing alang anggang ligaya, mangadalit ku naman ing kapurian king ikakayap mu angga king mangga. Yanasa. Yanasa. Purian taya ngeni ing kasantu-santusan a Birhen Maria. Ginung sukat luguran, Birhen a Indu ning Dios, at Indu na naman ning lubus a tula, ampat mung inanyaya me mulu king ligaya ing marangal mung anak a Santa Clara de Montefalcon, inyang maging alu ya. Ipanigapu mi mu naman keka, king nung miras ing oras ning kamatayan mi, antabayanan mu naman dening kaladua mi, ketang maulaga't mayumung tulang nanabang da di santos karing banua. Yanasa. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. Ngeni pu aduan tamu ing tula't grasyang pagnasan tamung kamtan. Panalangin. O malugud a Indu, akung agyang e man dapat palsintan da kang maruruk at taimtim king lub ku. Balikdan mu ku karing mata mung lubus mapamakalulu, ban ting upayang e na ku miyuman mikasala king Anak mung i Jesus, at nabang na naman ing grasya na king bie iti at ketang aliwang bie king ligaya banua. Yanasa. Yanasa. Dalit king tula ning Indung Birhen de la Consolacion at Coria. Birhen, numabang ke sana king saup mung maulaga, uli ning kayupayan na ning kekang Santa Coria. Pakamal me e mu nanu keting sintas a mayubu, bebat me king awakan mu ining keta ka king yatu, ing makayaman nang grasya, Pabalmu keka Maria, uli ning kayupayan na ning kekang Santa Korea. Iting Koreang makamal ampo ning saup mu't kalam, lunas pin king kasalanan, king kaladua makapaldan. At ing misusulud keya pupuring e kamasa, uli ning kayupayan na ning kekang Santa Korea. Paintulut mu pu kakung purian da ka, Birhen a kasantu-santusan. Pagkalan mu na ku mang sikanan a panlupi ku karing salang mu. Panalangin. Dios a Ginu ku, ipanigapu ku pu keka, pagkalaman mu keng alipan mu king ikakayap ning kaladua mi't katawan, at king uli ning kapamilatan na ning maligayang Nuan a Birhen Maria, iligtas mu ke pu king sablang kagulanan ning bie, iti a nabangnan mi naman itang alang anggang tula, king uli nang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. Nobena para king Birhen de los Remedios. King uli ning tanda ning Santa Cruz, karing masama kekami, ikabus mu kami, Ginu ming Dios, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Kasisian. King bitis mu, Dios kung makapaku king krus, ing makasalanan kusa yang dururuk, mipnung pakumbaba, mamawad yang lugud, at magparalumpung keka uyayaus. Alang-alang Jesus, ketang pangaku mu, sisising kampung mu, ni ku tatangisan ing kasalanan ku, pagkalungkutan kung laus ing pusu ku. Tune matalastas, akilala ku na ing kanakung dapat at pamikasala, ika pu Ginu ku, timpalasan na at lepastanganan ning kakung kaladua. Pauli na niting kakung kasalanan, panyambitanan ku at lubus sisisian, ibie mu sa Ginu ing kapatawaran kening alipan mung tune migagalgal. Ibat ngeni Jesus, ipangaku ku na, e na ku miyuman mikasala keka, lain kung umaman ing ugali ku, pabaldugan mu ku sa king lugud mu't grasya, metadtad kang sugat, at memusan krus, a sakdal king bayat, pawa mung pibata, inamian matuyag, uli ning lugud mu at sintang masapsap. Aku Ginu ita, ali ku kilala ampong aganaka, ing sakit mu't lasa man, e ing dapat ku kataksilan keka, ngeni sisisian ku ing depat kung sala. Malugud a Pastor Jesus, a Ginu ku, ipatawad mu pu ing salang depat ku, e mu ipagkait mal kung pakalulu at miserikordya kening obeha mu. Panalangin king aldo-aldo. Lusuk a katas-katasan a Birhen Maria, Indu ning Kapaldanan, sibul a e malati at ilug a maragul, a panibatan na ning pakalulu ning Dios, gagalangan ding angheles at sasamban ding santos, king mal mung arapan at king maragul a kagalangan, magsakabya ing alang pasalamat a melalang, yaduan na keka ing pakaluluan mi, ining pamintakas keka, bakang lungkas a lugud, kalinis-linisan a indu ding palpikasala, tula ning malungkut, mapanyaup king ganang kaministilan, papasyag kung alipan mu ku, ingatan mu ku't ampunan, bara kang asuyuan, at apakiabutan ku ing yaduan ku kaniting nobena, nung makatula king Anak mung Jesus, layun pakarangal at makaligaya keka. Ya nasa. Panalangin king kalimang aldo. Kasantu-santusan a Birhen, magkoronang batuin malugud a indu ding nuan a santos apostoles, lulanan a mepiling maulaga karela. Pupudyan da ka at pasalamatan, uling mepili kang milyaring indu ning Anak ning Dios a mikatawan tau. King kalinis-linisan mung atyan, misaplala ka kanitang matas a dangalan, inyang sabian mu, mapalad a Ginu, akung alipan mu, pauli niting kakatas-katasan a misteryo, Pagamuan mu ku, Indu, king pagkamalaman mu ku, ditman mu kaniting kababan mu, makapangaintulid king pangapalyari mung Indu king Dios, a king uli na, akalman ku naman sa ing maging anak na ku ning grasya na, at ing lugud a yaduan ku kaniting nobena, nung makaligaya king Dios at makarangal keka, ya nasa. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mu karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Panalangin a kawakasan king balang aldo na ning nobena. O Indung Birhen Maria, Reyna ning yatu't banua, Indu ning Dios, pagparalampu ku king lubus a kapakumbaban at mipnung kagalangan, pakiabutan mu sa king pakamalan mung anak ing grasyang yaduan ku keka, ing pagkaluban mung mabie kasalpantayanan ding e bininyagan, isaplala me at iladlad ing Santa Iglesia, patibayan mu lub ding Kristianos, pamiagat pamakimetung ding prinsipe't aring bininyagan, pakayapan mu ding salunan, patapangan mu ding magingalu, sampat at dimla king panaun, palakwan mu ing salun, palabungan ing kayatinan a ikasulung ning kabanalan, pamisama king kasalanan, kapiadyan king kamatayan, lalung-lalu na ing masikanan mung saup a maulagang bendisyun ketang makatakut a oras ning matalik a pamagsulit, bang king mayubung pamagampun mu keyang banua, anu ka magari, akamtan mi at pauli ning pamintakasi mu, ing mal mung Anak, a kagum ning Ibpa, ampo ning Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Yanasa. Yanasa. Kagalayan king Birhen ning Kapaldanan. Ikang kekeng patulunan, o batuin ning kabanalan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing taung mikasala, kinaul nang kasiran na, at bang keta, mayatbus ya ing Dios depat na. Keka pu, Birhen a nuan karin a kusang miniral. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Pepabalu nang Gabriel karin Juda, ume ka pin ba mengapanuanan tambing ing kabuktut nang Isabel. Ita pawa mung tuparan, Mariang kasantu-santusan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Karin balen miglakbe ka, ketang bilin memintu ka, aral mu kekami ita, king bakeng tumulad keka, maragul a kasakitan, kimtan mu ketang lakaran. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Lugma karin pakiramdaman mu, busal ding mabanding tau, ditman alang pakalulu, kareta ning manigapu, inya king lual ning balayan, karin na ka miglayunan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ketang templo me dinau ning Dios ing kekang pungul, piramdam mu't pigmalun itang ula ning Simeon. Dapot ing Dios lub na ngan, ing lub metula ne man. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Maragul a lungkut, sakit, inyang kabud ya mewaglit ing anak a kekang beit, penintun ye i kung Jose, king templo ye atuklasan, tuturu ketang katutuan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Masdan da ing doktrina ning Berbo ipanaral na, ing panaun king lasa na, dimdam mung makalapit na, itang kekang karaingan, pawa ngang pakumbaba. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Binintangan dang aske na Jesus ing pangatau na, pinluran at bitbat de pa, pewa nang pibata ita, e minunlad katayaman ing Kordero mamo asal. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Pepasilad da't pigisan ing bagsik da at sangilan detang taung tampalasan, kang Jesus da ngan pemisan, pudyat taya't parangalan ing menatbus makasalanan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanita ning mayari na ing pematbat da keka, tikpan da itang lupa na ketang basan a purpura, at saka re pitunganan koronang suksuk ketinan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kukulyo lang paulit-ulit at aduan da detang sukip, ngara alang pangapildis i Jesus mate yang pilit, ing Ginu kanita naman e bubulad katayaman. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing pastor pangabihag na ding obehas misalbag la, pibata na sakit lasa uli ning kekatang sala, itang keyang kasakitan sukat tang panambitanan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing king sala ta mengabus, lubas ya't sugatan, lubus birya nang mipaku keng krus, uli ning sinta na't lugud, e pasabing kalumbayan king nanumang kasakitan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanita ning mayari na ing sakit na ampong lasa, migwagi yang alang angga i Jesus king kaladua na, tangisan tamu't sisian ing depat tang kasalanan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanitang subli yang mie, pepatinip yang tiwase, keka pu Birhen a sugi, ing tula mu alang anti, ing sala at kaligayan, Ginu, keka pung tengalan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Penganap na't miusta, ing 40 aldo, pepaitas ne ping tutu, banua't i Jesucristo, ikit de iti tengalan deng apostoles, ila ngan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ikang reyna keting yatu at king banuang imperyo, ing luklukan mung trono, malino yang e mu nanu, mabilug a kabinyagan, ikang keyang patulunan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ikang kekeng patulunan, o batuin king kabanalan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Daun, kanunuan at kalinis-linisan a Indung Birhen Maria, santungan ding palpikasala, tula ding malungkut, kapaldanan ding salunan, akilala ra ngan i Ginung tuyag ing saup mu, ding anggang magkasusi king pamansag mung de los Remedios, Ipanalangin mu kami, Birhen a makatrono karing salunan. Ba ming maging dapat pakiabutan ing pengaku nang Ginu tang Jesucristo. Panalangin. Yaduan mi pu keka, Dios a Ginu mi, king ipagkalam mu karing alipan mu, ba meng akamtan ing makaparating kabanalan king kaladua't katawan, at ing uli ning maligayang pamamilatan ning kanunuan a kalarung Birhen Maria, mikabus ke sa kaniting salukuyan a kabiguan at apakiabutan mi ing ligayang alang angga. King uli nang Jesucristong Ginu mi, kagum nang mabibie at manibala, ampo ning Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Yanasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Yabe tala pu keng panalangin tamu dening makatuking kapasalamatan at kayaduanan at ding karelang familia, Pablo and Reynalda Giao, Constantine Bless and Christopher Apimuar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, David family, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Hinco, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jen Castro, Winston, Jenna, Whaley, Midel, Ashley, Maisy, Children of Mary Immaculate, Legion of Mary, Parish Youth Ministry, Jojo and Yoli Yusi, Lord Ken, Maria Angela and Kevin Dayala, Gigi Gruen, LG Lopez, Domingo Nirik, Christina Dasig, Mercene family, Adolfo Garcia. Para king birthday nang di Estrelita Cauling, Lance Patrick Polintan, Simeon Tayag. Para king safe travel nang Christian Jirey Evangelista. Para king makapasubaling kayaduanan di Paul Albert and Patricia Ann Parico, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shutles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Ronaldo and Catherine Sebastian, Jervy and Arlan Claire Sikat, Niña Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Rona Udarbe, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Isan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Nel, Arlene and Perdy Nuki, Lita Manarang, Abner Eugene Gozum, Governor Dennis Pineda, Vice Governor Lilia Pineda, Eliza Joy Sason, Claire Cassandra and Mary Chloe Mahia, Michelle Pauline Dayrit, Eileen Gonzalez, Jay Christensen and Estela Marie Ocampo, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kylie and Justin Hinco, Max and Chua, Pilar Ocampo, Jun Saint Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Charing, Christian and Jesselyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Conrado Bisda, Minerva Concepcion, Charmaine, Carissa Marie, Ronilo, Jennifer and Rain Jasper Bisda, Cecilia Cruz, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Maylin Vitug, Martin and Jem Palo, James Benedict Layug, Betty Ong, TJ Castro, Randolph Latorre, Patrick Miguel Bisda, April and Aliana Marie Kayanan, John Mark Abarde, Alfredo, Alicia and Anika Kayanan, Rosario and Eduardo Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carrion, Jerry Kauleng, Froilan Dalit, Precious Eliano, Bobby Albert Yano, Maria Gueco, Roman and Miracle Ustimbaste, Nicasio Gueco, Manlulu family, Jesse and Kathy Rodriguez, pamilya nang Apung Ading, Aida Mendoza, Hill and Malu de los Santos, de los Santos sisters, Luis Manuel and Glenn Marie Ledesma, Kevin and Cielo de los Santos, Luis Vianney and Bianca de los Santos, Shane Torres, Kenneth and Kirby Mendoza, Corazon Vincent and Jack Morales, Corazon and Suzette Fernando. Para king malaguang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Canonero, Estrelita Soriano, Jordana Mizzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Sita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Lucia Infante, Ines Torres and Zacchaeus Meneses, Lucia Flores, Evelyn Santos, Marsing Lagman, Johnny Mañalac, Louis Gozum, Josie Hinco, Jerry Cruz, Edward Manlutak, Jordana Mezzetti, Gabriel Ragonesi, Akiko Tsukamoto, Araceli Valerio, Josefina Calma, Jose Castro, Leonardo Kayanan, Luis and Corazon Bisda, Flora Tambalo, Ken Rosal, Rosario Gilas, Paul Castro, Miracle Ustimbaste, Jaira Magtoto, Elena Lacson, Antoinette and Maria Tuazon, Among Raul, Bishop Elmer Mangalinaw, Aiden Lopez, Juana Manlutak, Eritz Kilaw, Dorothy Mendoza, John Louis Manlulu, Orlando Aguilar, Leonora Manlulu, Charmaine Rodriguez, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Kuring Enriquez, Homer Pagador, Veronica Bustamante, CJ, Eileen, Nerberta, Bartolome, Edgar Gigante, Maria Gracita Santiago. Para king kapayapan ding kaladua di Romeo, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Celedonio, Cesar, Roelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosario, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Ernesto Alfonso, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emeresiana, Marshall, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary Josephine, Efren, Hilda, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Juliana, Segundina, Teodoro Senior, Joel, Pedro, Francisca, Dominga, Salvador, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Catalina, Primo, Mario, Lucia, Estela, Roxanne, Oscar, Gilbert, Jerry, Matias, Juana, Nicole, Carol, Carmelita, Elpidio, Virginia, Marcelino, Ruben, Arsenia, Amparo, Rolando, Magdalena, Francisco, Abelardo, Rita, Antonina, Eugenio, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Emmanuel, Abel Senior, Abel Junior, Rosita, Nathaniel, Ore, Topstin, Jeronimo, Roy, Vicente, Benedicto, Arsenia, Veronica, Angel, Arsenio, Maria, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Jaime, Kiel, Harbin, Renato, Maria, Isidro, Erico, Mariano, Among Rustico, Cuevas, Maria, Antonio, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Saturnino, Chari, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marshall, Godofredo, Alfredo Senior, Teresita, Reynaldo, Elena, Adoracion, Serapin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Mirna, Pablo, Elfeda, Paulina, Felipe, Paulo, Christian, Philip, Vincent, Macario, Feliciana, Jerry, Danilo, Cesar, Consuelo, Christian, Joshua, Cynthia, Lilian, Rolando, Bernardina, Bienvenido, Junjun, Melchor, Nenita, Arolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Mateo, Maria, Pablo, Francisco, Nicasio, Lydia, Roberto, Alfredo, Barbara, Isidro, Segunda, Esteria, Nicolas, Belencia, Aldrin, Benji, Simang, Bebeng, Endong, Esong, Salvador, Inco, Felisa, Rodrigo, Corazon, Rodolfo, Virgilio, Antonio, Ansus, Helen, Neil, Patrick, Christopher, Florencia, Lamberto, Lopez, Florenciana, Domingo, Carlos, Clarita, Victoriana, Perlacitas, Marisa, Juana, Rosa, Jolan, Rodolfo, Simeon, Jacinto Junior, Estelita, Seferino, Ramon, Remedios, Virgilio, Jose, Dino, Angel Senior, Violi, Erjon, Virgilio, Jasper, Joan, Gina, Mercy, Yonila, Alicia, Restituto, Antolin, Alfredo Senior, Maria, Catalino, George, Michael, Jaime, Resting, Carling, Berting, Rosario, Alistair, Sunrise, Oscar, Mario, Marisa, Gloria, Jesus, Alejandro, Benita, Regina, Chantel, Faye, Angelica, Emilio, Guillermo, Rosario, Roel, Natividad, Pablo, Josefina, Regina, Alejandro, Antonio, Rosario, Wenceslao, Dominga, Joaquin Senior and Junior, Juanita, Jesus, Dolores, Abraham, Josefina. At ding kaladua king purgatorio, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kaluguran kung kapatad, tahimik tayu pu saguling pasalamatan ing Ginung Dios king patuloy nang pamamie grasya at bendisyun kekatamu at karing kekatamung familia, at manyawad king kayang pakalulu, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Yagkas ta pu miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. King Dios, king Dios, King Dios, at kapayapan, karing taung kayang kaluguran, ligaya king Dios, at kapayapan, King Dios. Karing taung kayang kaluguran, ligaya king Dios. At kapayapan, karing taung, karing taung, karing taung kayang Manalangin tamu. O Ginu ming Dios, keka mitatab mu ing hustisya at pakalulu. Kambe ring e pasabing lugud, linigtas mu kami king kamatayan at pinangung makirake king bie mu. Ibuklat mu ring mata mi karing kapagmulalan a papalad na ning bie, iti arapan mi, ban asuyuan da kang alang takut at ayaus da kang Dios a Ibpa mi. Iti ngan aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kabiasnan. Ninu mo pin ing taung makibalu king isipan ning Dios? Ninu ing makasalugsug king kaburian ning Ginu? Uling ing pamibalak ding tau e pilmi at ding kapagnasan tamu malagwa lang manaliwa. Uling ing katawan a maina yang babie pasakit king kaladua, at iting karinan a burak yang makapabayat king miyayaliwang kaisipan. Nung ing keti king yatu masakit na pin binang pisipan tamu, ing king banua pa kaya ing pangangasan salugsugan? Ala, alang makarapat kaniti, at king kekang isipan, ninu mo ing malyaring makabalu nung e mya mu pin pagkalaman kabiasnan? At nung e mya mu tinubud ibat banua ing banal mung Espiritu? King kapamilatan na mu rin ning kabiasnan karin la mengatulid a daklat ding keti king yatu, at ding tau mituruanan la king makatula keka, at mengaligtas la. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. King balang panaun, keka ke magsantuk, keka ke magsantuk, king balang panaun, keka ke magsantuk, keka ke magsantuk. Babalik me ing tau king alikabuk a keyang ibatan. Kekang sabian, O anak da ring tau, king alikabuk mibalik kayu. Anti la mung patingapun ding libung banua keka. Mengari la king napun a milabas na, o anting oras a makuyad ning bengi. King balang panaun, keka ke magsantu, keka ke magsantu. Kasing kaba na kami mu ning paninap, mengari kaming dikut a neng abak sisibut. Kabang abak pa, sagiwa ya at mamulaklak. Pangabengi, lanat ne. King balang panaun, keka ke magsantu, keka ke magsantu. Inya ituru mu kaming bie, makuyad ya. Ban pusu mi king belwan, mipabiasnan la. Ginu, ing kekang mua kekami angga kapilan. Keka la sanang lunusan dening kekaming alipan. King balang panaun, keka ke magsantu, keka ke magsantu. Kagising mi neng abak, kapnan mu ke sa king lugud mung alang kupas. Ban dalit kami at tumula kabang mabie kami. Alilan mung tula ing lungkut a kekang pepagpa. Kanitang panaun ning kekang kasakitan. Itamu ngan pu. King balang panaun, keka ke magsantu, keka ke magsantu. King balang panaun, keka ke magsantu, keka ke magsantu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo kang Filemon. Aku i Pablo, a ngeni matua nang bina, at king kasalukuyan makasulat uli nang Kristo Jesus. Pakisabian da kang mayap king lagyu ning pamikalugud. Makisabi kung mayap keka para kang Onesimo, a ayagkat ku king kasalpantayanan kang Kristo, kabang ati ku keni king sukulan. Babalik ke keka at kambe na asabi ku naman, parala ku ing metung nang dake ning bie ku. Buri ke sanang manatiling kayabe ku keni kabang makasukul ku pauli ning mayap a balita. Ban keta bilang kayalili mu, ya ing sumaup kanaku. Makanyan man, e ku buri ing anti ra kang pamilitan sumaup kanaku. Nung saupan mu ku, buri ku ing kusang lub a manibatan keka. Inya e ku daptan ing nanuman nung e mu kaburian. Balu ku king i Onesimo mewala ya keka king mapilan a panaun. Nung mewala ya man sinaguli, e bali, uling ngeni magbalik ya keka at e na mawala kapilan man. Magbalik ya e anting alipan, nune metung a maigit pa king alipan, metung a kapatad a pakamalan. Mal ya kaku, dapot sukat yang mal keka. E mu anting alipan, nune anting kapatad king Ginu. Inya nung atin kang paglalawe kanaku, tanggapan me sa antimo nung makananu mu kung tatanggapan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Aslagan ne sa ning lupa mu ing kekang alipan, at ituru na kanaku ing batas mu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, milalu la karakal ding taung tutuki kang Jesus, anya inarapan na la at ngana, Ninumang lalapit kanaku, e ya malyaring alagad ku, nung maygit neng kaluguran kesa kanaku i tata na at ima na, ing asawa na at ding kayang anak, ding kapatad nang lalaki at babai, at pati na ing mismung sarili na. Ing ninuman e bisang mamusan king krus na at tuki kanaku, e ya malyaring maging alagad ku. Nung ing metung kekayu babalak yang manalakad a tori, e pa mu wari lukluk at balakan na ing gastusan na, ban abalu na nung managyu la ring pera na, ba yang mayari ing bale na. Magkang mitalakad ya ring pundasyun, dapot e na ne man apayari. Kalyan ya kanita ring sablang manakit, sabian da, pigmulan ning telakad ning taung iti, e na ne man pala apayari. O ninu mon ari a makilaban king kalupa nang ari, ing e pa mu lukluk at misip nung ding apulu nang libung sundalus, agyu rang lumaban karing 20,000 sundalus ning kalaban na. At nung e na agyu, mitubud yang pekakatawan na kabang marayu ya pa ing kalaban na, ban makipagkasundu. Makanyan mu naman, e ya malyaring maging alagad ku ing ninuman nung e na isakwil ing sablang atyu kaya. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Mabie ta pa pu. Salamat king Apung Ginu. At pasalamat ku pu, menikwa tamung oras ban kanita miyabe tamu maski saguli mu pu ngeni kabengian. Masuelu ku pung akit da kong pasibayu at akayabe keng misang iti. Salamat pu kekayu ngan. Ing ebanghelyu tamu pu ngening Domingo, ibat ya kang San Lucas chapter 14, verses 25 2:33. Obat balamu ing Ginu, buri nang magkasakit tamu. Obat anya atna kasakit ing anyaduan na kekatamu. Lakuan diman, poitang, pati sarili, pati ing e gana-ganang pibandian mu. Buri na tang magkasakit tamu ning Ginu. Yaku pu maniwala ku, e makanyan. Ing buri na pin ning Ginu, mag-enjoy tamu keti king bie. Magidang masaya at mayan king bie. So, nanu kabaldugan da rening paganakan na at anyaduan na ning Ginu, lakuan ing e gana-gana? Maniwala ku, simple mu pu ing anyaduan na ning Ginu nung pakalon ye. E ne pu pasakitan ing bie tamu. Buri nang magitang malaya at masaya king bie tamu, kapamilatan da reting mapilan a anyaduan na. At lula pung bage, lakuan dima ampo itang, neng tatalakad kong bale, neng makipaggera kayu. Ila pung subukan tang londe ta tunggal-tunggal. Mumunang dili. Nung e ye lakuan i tatang yu ampo i ima yu, e ko karapat-dapat tuki kanaku. Nanu pu ing buri nang sabian ning Ginu? Anyang maigit ne pung 80 ima ku. Yan ang diling makatuknang ketang bale nang wali ku. Bibisitan mi ne mu karin. Minsan bengi binisita ke. Kaybat kung mekipagkwentuhan bagya, tinalakad ku at pepamun na ku. Nganang ima ku, "Ay, nanu yan, balamu dalo doktor," ngana. Teka pa, lukluk saguli, pakipagkwentuhan mu ku. Likuan ta no ri ima tamu ampo i tatang tamu. E na na kailangan sabian ning Ginu ita. Maluat ta nong likuan di tatang ampo i ima tamu. Lalakuan ta la kasalukuyan. Atin pung kakaluguran, pepa-bless ne ining anak na. Mag-18 years old ya pu ining anak nang lalaki. Ngaku kaya, "Ba, atin na kang aduang lalaki king bie kanyan," ngaku, "ing asawa mu, ampo ining baing tau mu." "Ay, ali ya mu," ngana. "Ining metung a lalaki, atin nang aliwang babaing makibandi keng pusu na." "At nung makanyan," ngaku, "malapit na kang mikayanak a dalaga." "Ay, ali ya mu," ngana, "deng sinalagpi, masakit lang kasabi ren," ngana. So, ita, ing puntu pu, kailangan neng tabili keng anak na, e na pabalu. Ing kailangan pang paganakan ning Ginu. Lakuan di tatang mu ampo i ima mu. Ing puntu na pu ning Ginu. Ing sakit king bie makanini. Ing sakit king bie. Potang anggang-anggang makatalan tamu. Talasawa na ka, makasabit ka pa keng palda nang ima mu. Talasawa na ka, bie baing tau ka pa. Matua na ka, isip anak ka pa. Ita ing amanuanan ning Ginung ibili yu la, lakuan yu na ing dati yung kabilian. Ba kong maging masaya at malaya king bie. E ku naman sabian gulutan ta la ring pengari tamu, ampong deng kapatad tamu, deng familia tamu, ali li pu. Datang ing puntung tuknang ta nang magdepende karela at panintunan ing sarili tang bie, ba tang maging malaya ampon masaya. Amen? Amen. Dinan da ko pung konkretong alimbawa. Aku mu pu, isipan ku. Metung pakisabi na ning Ginu kanaku, ngening mesakit ku. Amu ngana, ibili mu pa ing parokya ampong parokyanu mu. Ibili da kayu. Ba kung lungub keng operasyun at ba kung maulung hustu. Pero anggang tauling pinandit pu, tatalan ku. E da ko maibug ibili, e da ko maibug. Kokontra ku pa. Siguru, malapit na pu. Datang ing aldo, talagang kailangan kung tabili kekayu. At ikayu man pu siguru makanyan. E kabang-kaba makatalan ko kanaku. Atin tanang bayung assistant parish priest, i Among G, at ne kagaling. Siguru misan e tana mu rin ditak-ditak tatabili at tatalan king bayung pari. Ban kanita sumulung tamu, lumwalas ta panimanman, at maging malaya tamu at masaya king bie. Amen. Amen. Buri ku pung namnaman ye pa mu itang mumunang puntu. Kadua pu, neng patalakad kong bale, ngana ning Ginu. Bale pu, dati kung magbiaheng San Fernando, Angeles. Metung a mi-miss ku kening dalan a ini. Deng dakal a atbuan keng dalan. Ala kang akit kanita nune atbu. E kay bisa ku man kuldas, ba kung kumang metung atbu, ba kanita, kanang ku. Ngeni, ala na kang akit atbuan. Subdivision no ngan, patalakad condo, patalakad housing, at nakarakal. Kaybat kakangkang tamu't kulang abias, o, subukan yung lutu reng bale yu. Ala nang abias e. Subukan yung lutu reng bale. At nakatakaragul ing kapagnasan, pagwang bale, pagwang makanini, patalakad makanini, patalakad sariling bale. Okay mu pu ita. Ita mu kailangan ta ita. Pero nanung sasabian na ning Ginu? E ka palukluk. Isipan mu nung agyu me. King makuwid a sabi, ing parati dang sasabian ding makatua kekatamu, e ye kakaulan ing e yu agyung kaulan. Tandaan ye pu ita. E ye kakaulan ing e yu agyung kaulan. Bisa ka pin mika maragul a bale, okay, minutang ka, o ita. Kaybat na nita ing problema magumpisa, itang bulan-bulan mung babaldugan. Linawe keng wali ku minsan ining condo keng arap McDo keng capital town. Metung yang kuartung makitid. Kuartung makitid. Alaga yang megit 5 milyun. Diyos ko. Nanu meng, o, king States makanyan, manutang la, manutang la bale. Anu pangasanting deng bale da? Utang la ngan deta. Magobra la, babayaran da la aldo-aldo. At ulan ninita, ay, kailangan lang kumusad. Kailangan ya ing bale. Pota, kailangan pang mitatag kang familia. Pota, kailangan pang luguran me ing kekang asawa. Pota, kailangan pang italakad me ing pundasyun ning kekang familia, bayu ka kumang bale. Atin la pung in-advise deng matuang pari kanaku, nyang anak kung pari. Ara. E me tambing pagawa ing pisamban. Ing gawan mu, gawan mu pa ring tau, kaybat ika, kayabe da ring tau, gawan ye ing pisamban. Kaya pu. Ini pung migkasakit ku. At siguru malapit nang pamun kekayu, pila na mu pung banua. Isipan ku nanu ngan napundar ku keti king Betis. At sana pu makanyan ing isipan yu. Kayari ku keni, teng pagmaragul tamu, aliwa ring pepagawa tamu, ring petalakad tamu keni, ding pepagawa tamu, ding selitang makanyan, aliwa pu reta. Maski ninung pari, agyu na ita. Aliwa man ining sound system, aliwa pu. Potang mako ku keni, ing pagmaragul ku. Itang anyang pandemya, adwa da kong banuang miyabe. At milabas ing pandemya, e ta misara, e ta mengalulu, babie ta pang dakal a ayuda, dakal a saup, karing mangailangan, pilan banua pu ita. Lilibut tamu, dakal ta alikum, para king metung at metung. Alaman me, o, ating alaman me-COVID keti king pisamban. Me-COVID la kilwal, dela da pisamban. Ala me-COVID keni pisamban, kaybat dela da kilwal. Ala. Ita pu ing metung konsuelo ku, ita ing metung apagmaragul ku, potang mako keni. Aliwa ring apagawa ku, nune itang miyabe-yabe tamu anyang pandemya, sinopan na katamu ning Dios, and we saw it through. Milabas tamu mitmung bendisyun ibat ing Apung Ginu. Amen? Amen. Namnaman ye pa mu pu ita. Katlu. Neng makigera kayu, ngana ning Ginu. Neng makigera kayu. Atin pung mig-post minsan, anyang mesambut ya i Coach Chot Reyes, keng Gilas, Pilipinas, mesambut la. Binu de ing coach. Boo! Ngara kang Coach Yeng Giao. Uling mesambut ya. Ngana nitang mig-post, ita mu ne, buri ta lang bubu ring coach uling mesambut la. E ta la balung ibu, papalakpakan ta la pa ring palpak opisyalis na palakad king gobyernu tamu. Arot na, tumbing karakal de mig-react. Hay, manaya ka ngana, nanung makanyan, kanyan, kanyan, kanyan. E ku balu obat kahilig tang makipate. O bisa ta parating makipate. Ring matua, e naman kailangan pakiabaran ing e gana-gana, e naman kailangan luban ing e gana-gana. Atin bage na pwede naman palampasan, atin bage na pwede. Mag-post ka mu metung, atin talagang kumontrang, ana ka ta kahilig makipate, na e ta nang balung lon, nanu talagang importante king bie tamu. Dakal bage pwedeng palampasan, dakal bage na e na pan pwedeng pansinan. Ngana pin ning Ginu, neng makipate kayu, bayu ko makipate, lon yu pwedeng akwa keng pisabian ye pa. Dakal bage na akwa keng pamisabi kesa king tambing pate. Istung gera o pate, alang manyambut. Itamu ngan, masambut tamu ngan. Amen? Amen. So, bisa kong mie malaya at masaya, makasadya kong lakwan la, ritatang ing Poy Mayu. Misip, bayu ko patalakad nanuman, at malagad a malagad makigera. Amen. Amen. Metung pung buri kung akakit keng kasal, wa pin ini. Keti Pilipinas, e de makaing pansin ini. Pero king States pu, atin lang ritung makanini. Ing manatad keng kakasal a babai, ing mung tatang. Potang maras ya kening libutad ing babai, ing tatang munta ya keng gulut na. Kaybat ing pari kutnan ne, ninu ing mamie king babaing iti para kasal? Ninu ing